Керста волуш лелачу хенахь, дуьненах дӀахедаш волуш, эхартан тӀе воьдуш волуш, ша вала вижинчу хенахь, стигалара маликаш догӀур ду цунна, Ӏаьржа яххьаш йолуш. Цаьргахьа цуьнан дакъа марчо дахьарчу цхьа мишшах дина, цхьа шога долуш, цхьа кӀадех, цхьа дегаза чӀогӀа долуш, цхьа кӀадех дина марчо дахьар ду цара цунна. Уьш охьаховшур ду, цуьнан бӀаьрганегӀар лоцуш йолу меттиг охьаховшур ду уьш, тӀаккха маликул мавт тӀедогӀур ду оцу стагана, цуьнан корта болчу охьа а хиъна, цо эр ду: «أيتها النفس الخبيثة», хӀай боьха са аьлла. Арадала АллахӀ оьгӀаз, إلى سخط من الله وغضب. Делан оьгӀазлоне гӀо. Арадала Делан оьгӀазлоне, аьлла эр ду цо. Пайхамарс боху: «فتفرق في جسده». И са кхераделла цунна дегӀа чохьа массо а метте дӀасадекъар ду-кх, дӀасадодар ду-кх цунна дегӀа чохь, мелла межа чу дӀалучор ду и боху. ТӀаккха: «فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبتل». ТӀаккха хьадоккхур ду цо цунна чуьра и са, цхьа эчка тӀаргӀа буй, тӀада, цхьа эчкан тӀе тӀаргӀа тӀе хьарчабича, юкъа и тӀаргӀа тӀадабелча, и эчка цу чуьра хьа ца долу боху, дӀалетта боху цунах. Иштта чӀогӀа хала и са ара озур ду боху цо. ТӀаккха хьаоьцур ду цо цу и са, хьаэцчул тӀаьхьа. Цунна буйнахь вукху маликаш дуьтур дац, бӀаьрганегӀар тухуш долу заман чохь. И хьаэцна шаьш деана долу и марчо чу дӀахьарчор ду цара. А цунах марчонах йогӀур ю уггар ехкелчунах дуьне йогӀуш уггар боьха хьожа йогӀур ю цунах. Оцу латта тӀехьа хӀума ехкел хилча, цунах уггар боьха еана хьожа ярий, и санна хьожа йогӀур ю цунах. Иза эцна маликаша стигала хьаладовла хьовсур ду. ТӀаккха стигала хьаладовлучу хенахь цхьа а малик тӀехдер дац цунах, цара эр ду боху: «ما هذا الروح الخبيث», хьенан ду и боьха са аьлла, олуш бен. ТӀаккха цо жоп лур ду: «Хьенех кӀант, хьенех ву-кх аьлла. Уггар ирчачу цӀераш царна дуьнен чохь цунна йоккхуш йолу уггар ирчачу цӀераш юй, а цара царна и цӀераш йогӀур ю цара цунна. ТӀаккха цара шолгӀа стигала неӀ хьаяьлла эр ду, царна йоьллур яц. فيستفتح فلا يفتح له. НеӀ хьайоьллур яц царна. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аят дийцира боху: «لا تفتح لهم أبواب السماء», оцу керста нахана, Ӏеса нахана стигалара неӀарш хьайоьллур ма яц. «ولا يدخلون الجنة», ялсамани чу уьш гӀур ма бац, «حتى يلج الجمل في سم الخياط». Махан чу тайтуш долу и жима Ӏуьрг дуй, цу чу гӀуло эмкал дехьа яллалца, цӀалиг цӀе ялсамани чу гӀур ма бац уьш аьлла. ЦӀа гӀур бац боху дуй. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа эр ду боху: «اكتبوا كتابه في سجين». Цуьнан Ӏамалш тӀехь и жайна охьадуьллийла, сиджин олуш меттиг ворхӀ стигална бухахь ю аьлла, и схьадолу Ӏеламнаха. «في الأرض السفلى». Уггар бухара латта тӀехь ду боху. ТӀаккха цуьнан са иштта, «فيطرح روحه طرحا», иштта дӀахуссур ду боху цуьнан и са дуй цуьнан каш чу. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийшира боху аят: «ومن يشرك بالله», АллахӀана ширк деш хилла верг, «فكأنما خر من السماء», стигалара, и цу масал муха ду аьлча, стигалара охьакхоьссича, муха хир вара и стаг охьа чукхоьссича, «فتخطفه الطير», и лаьтта охьакхачале, хьозарчаш цунах катоьхна, шайн мӀарашца лаьтта охьакхача дӀатакхийча, «أو تهوي به الريح في مكان سحيق», я цуьнан мохо иза цхьа гена меттиге дӀавадина, дӀаваьхча муха хир дара. Иштта цуьнан са охьакхуссур ду боху. И аят дийшира боху. Ширк деш волу стаган хьал иштта хир ду аьлла. ТӀаккха «فتعاد روحه إلى في جسده». Цуьнан са цуьнан дегӀе чу догӀуьйтур ду. ТӀаккха ши малик тӀедогӀур ду, цара охьахаар ву, и цу шимма эр ду цуьнга: «Мила ву хьан Дела, من ربك?» аьлла, «Мила ву хьан Дела?» Кхо эр ду: «ХӀа, хӀа, لا أدري, ца хаьа шена», аьлла. ТӀаккха юха эр ду боху: «ما دينك, хьан дин муха ду?» эр ду. Цо жоп лур ду: «ХӀа, хӀа, ца хаьа шена», аьлла. «لا أدري». ТӀаккха юха эр ду боху цара: «Мила вара шуна дин дахьаш ваийтина волу стаг?» Цу шимма эр ду боху: «ХӀа, хӀа, لا أدري, ца хаьа шена», аьлла. ТӀаккха стигалара цхьа кхайкхам богӀур бу: «Харцле шуна, сан лай», аьлла. ЖуьргӀати чуьниг бух таса цунна, жуьргӀати чуьниг тӀе а йоху цунна, жуьргӀати чу неӀ яккха цунна. ТӀаккха оцу жуьргӀати чуьра йовхо, цу чуьра и дӀовше долу хӀо догӀур ду цунна, газаш йогӀур ю цунна, йовхо йогӀур ю цунна оцу неӀ яьккхича хенахь, жуьргӀати чу неӀ яьккхича хенахь, ша каш чохь волуш. ويضيق عليه قبره, и каш гатдийр ду цунна, цунна къендарш чучу дахалц. ТӀаккха цхьа стаг вогӀур ву цунна ирча юьхь йолуш, ирча духар долуш, боьха хьожа йогӀуш волуш. Цо эр ду боху оцу лайно, оцу веана волу стаго: «أبشر بالذي يسوءك», кхаъ бу хьуна, хьуна ца дезачунца, хьуна ца дезарг хир ду хьуна, кхаъ бу хьуна. Хьо холчу хӀоттун верг дуй, оцунца кхаъ бу хьуна аьлла. ХӀара ду хьуна хьан де, хьуна хир ду аьлла. Уьш теша ма бацара керстанаш, амма цунна иза меттехь гур ду. ТӀаккха цо жоп лур ду боху оцу лайно: «من أنت؟» аьлла. Хьо мила ву? Хьан юьхь иза цхьа гӀо дахьаш, гӀо кхаъ бахьаш веанчунах тера ма ю хьан юьхь аьлла. Цо жоп лур ду: «Со хьан Ӏамал ю хьуна, хьан боьха Ӏамал ю хьуна ша, хьан йина йолу боьха Ӏамалш, цо мел долу къаьркъа, цо байина болу нах, цо дина долу ширк ша дерг бохург ду иза». ТӀаккха оцу стаго эр ду боху лайно: «رب لا تقم الساعة», хӀай сан Дела, тӀе ма даийтахьа къематде аьлла. Кхин цхьа шен хьал кхин ирча хир дуй, тиша хир дуй шен хуу дела. Иштта имам Ахьмади риваятехь деана ду, тӀаккха АллахӀ: «ثم يقيض له أعمى أصم أبكم». ТӀаккха АллахӀ цунна тӀехӀоттур ву, цунна Ӏазап дан, бӀаьрзе а волуш, хӀума хезаш воцуш, я къамел деш воцуш, цунна Ӏазап дан цхьаъ тӀехӀоттур ву цунна боху. ХӀунда аьлча цунна окху ша Ӏазап деш волу стаго дуьйцург хезар дац цунна, цо хьоьхуш волу мохь хезар бац, цунна ма гур а дац цунна боху. Цо тӀаккха цхьа хӀума Ӏазап дечунна, дӀажимма хьуна гуш хилча хала ма хуьлу хьуна цунна Ӏазап дан. А цунна, оцу стагана, стаг валахь, мила валахь, малик далахь, цунна тӀехӀоттур волчунна цхьа хӀума хезар дац. «في يده مزربة», жӀов хир, эчиг жӀов хир ю цунна буйнахь. «لو ضرب بها جبلا كان ترابا». Лам тӀе тоьхча жӀов, цунах чаннина лам дӀабоккхур ма бара цо. «فيضربه ضربة», тӀаккха цо тухур ю цунна и жӀов оцу стагана, оцу вочу стагана. «فيصير ترابا», цунах чан хир ю, «ثم يعيده الله عز وجل كما كان». ТӀаккха АллахӀ ша ма-хиллара юха а дӀахӀоттур ву иза. «فيضربه ضربة أخرى», юха а тухур ю цо цунна жӀов. «فيصيح صيحة», тӀаккха мохь тухур бу цо. «يسمعها كل شيء إلا الثقلين». Массарна хеза боху оцу стагана цо хьокхуш волу мохь, адамийн, жин доцург. ТӀаккха оцу Бараъас дийцар боху, и хьадис дийцина волу: «ثم يفتح له باب إلى النار». ТӀаккха каш чохь жоьжахати чу неӀ йоккхур ю цунна, «ويمهد له من فرش النار», оцу жоьжахати охӀлун царна бух тосуш ерг бух а тосур ю цунна аьлла.